Moien an häerzlech wëllkomm hei bei enger weiderer Episode vun eisem Minecraft Server Bouneschlupp vu Videogames.lu. An wéi et ausgesäit sinn ech geprankt ginn. A mäi Mikro fält grad erof. Ee Moment. Ja. Ech war e puer Deeg fort, dat heescht ech konnt net vill um Server maachen. An an jo. Gesäit sou aus wéi wann hal op ze brennen ah putain oh nee wann ech elo stierwe gell wéi soll ech dat iwwerliewen bon ok waart ähm wéi mer maachen wéi maache mer dat elo ech kommen hei net raus ouni ze stierwen ech mengen do han ech emol e P gesinn sou brennen An ech huelen un dat ass de Pit dee mech geprankt huet. Pit an Mister Go wahrscheinlech éischter. Putain. Ah. Bon, den de Virdeel ass, wann nëmmen dat heiten ass, dat ass relativ einfach rëm réckgängeg ze maachen, géif ech soen. En ass grad online. Ech muss just fannen, wou de Wee fir erof ass. Oh man, net sou onschëlleg. P an C. Dat ass duebelt witzeg, well mäi Papp bei der Post schafft. Yeah. Lo muss ech just kucken, wéi ech hei erofkommen. Ähm, wou sinn ech hei iwwerhaapt? Sinn ech hei? Ah, do hanne war et erofgaangen, mengen ech. Hm. Machen wir so. Ah nee, dat do gëtt guer näischt. Äh. Sinn natierlech, dat hei ass keng gutt Plaz fir lo ze spawnen hei. So. Ja, sinn do alles zougemaach. Bon, wéinst kréien ech Cobblestone, ausser si hätten de mär dee geklaut. Mee et gesäit schonn zimmlech epesch aus. Ah, ech hu schonn déck gutt Iddie fir eng Revanche. Ech wollt waarde bis ech mol e bëssen etabléiert sinn, meng Basis e bëssen opgebaut hunn, bis ech e Prank maachen, mee anscheinend hunn si keng sou eng keng sou eng Gnade. Ech hunn den anere Video mol net fäerdeg gemaach, well ech nach net ähm, well ech eben elo misst fortgoen fir e puer Deeg. Boah, hei si meng Këschten anscheinend. Ja, der hätt awer och kënnen alles an eng Këscht maachen, ne? Ah, mee do ass net vill Aarbecht am Prinzip. Wuel e bësse, e bësse nervt, he? E bësse nervt et schonn. Ähm, okay, wéi maache mer dat da lo? Äh, pa, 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 doten huele mer mol sécher. Dat doten och mat, sou. An da froen ech mech, soll ech mat Waasser maachen? Nee, dat gëtt Obsidian, dat huet jo kee Wäert. Ähm, da waart. Ech huelen op alle Fall net meng gutt. Ech huelen einfach elo dat. Misst goen. Dat hunn ech elo mol e bësse vill. An ähm, damn it! Mee et gesäit déck geil aus. Dat muss ech dozou ginn. Relativ gutt aus. So, da muss ich just rausfannen, wo d'Schëld ass, ob bei mengem Haus ass. Well dat muss ich awer nach lesen, bevir ech. Ja, lo weess en op eemol, ëm wat et geet, ha? Muss awer och soen, dat ass e bëssen onkreativ dat do, einfach Lava. So, also bei mär kënnt der do awer mat méi rechnen. Nee, mee ech muss mal, wann si hunn sech elo natierlech zesummegedoen, wéi se dat ëmmer maache géint mech. Boris. Ah! Ëmmer um Wee. Hunn ech déi aner Dier nach ëmmer? Ja, okay. Ech meng Zäit schon hier, wou ech hei war. Okay, hei ass kee Schëld, wéi dat ausgesäit. Dat heescht, dat ass wahrscheinlech dobannen. Muss ech elo nach eragoen. Ausser si hätte kee Schëld gemaach, wat awer net, äh, net de Regeln entsprécht, hä? Bon, si hunn e grousst P an T, do, do kann ech mer denken, vu wem et ass, mee trotzdem. Ja, gesäit zimmlech cool aus. Wär vläicht interessant fir esou eng Funktioun beim Cube ze maachen, dass ech mat engem Knäppche kann esou an eppes ëmwandele mat Pistons, dass da vun uewe Lava erofkënnt. Dat wär e bësse witzeg, esou en Verteidegungsmechanismus. Gesäis de Jongen, dir hutt, dir hutt mir och hei Iddie ginn. Ah merde, iessen. Ah, Souli, ja. Mir hunn eis geduecht, mir verschéineren däi Cube, well, weißt du, well en sou eentéineg gewierkt huet. An jetzt misst et dann och waarm genuch hei sinn, fir dass de a Rou relax schaffe kanns. Mat cubesche Gréiss. Dat ass ganz léif, Jongen, merci. Dat ass, putain, gesäit dat e bësse cool aus. Ja. Das ist ziemlich cool. Ja, vielleicht machen ich dann so ein, so eng automatisch Alarm. Kéint ech scho bal sou loossen an einfach nëmmen hei sou an d'Mëtt Saache stellen. Hm. Obwohl, do sinn der zwee, dat ass net regelméisseg. Wëllt wahrscheinlech dat regelméisseg opgeet. Keng Ahnung. Da méi ech lo rechnen a rechnen ass blöd. Mee ja, ech ähm, ech mengen ech weisen der lo einfach wéi ech vir hat dat Ganzt ze maachen. Eng Kéier bëssen an dann maachen ech entweder esou Speed-up äh, Versioun oder ähm, ech schneiden einfach wéi ech dat maachen. Muss ech nach kucken wéi ech dat beaarbechten. Hunn ech nach zousätzlech Aarbecht hei. Ech muss déi éischt Episode mol nach maachen. Bon, déi heite kënnt dann e bëssen wahrscheinlech trotzdem nach no der éischter, well ech war elo, ech hu just nach e bëssen ze maachen, fir dass déi fäerdeg ass. Mee ja, merci Jongen, dat ass ganz léif an Revenge will be sweet. An elo op Lëtzebuergesch, d'Revanche wäert séiss sinn. Ja, dat kléngt net esou gutt. Mee ja, ass ziemlich cool. Ähm, ist lo gleich der Block komm. Endlich. Ja, 100 Kübe si schon net schlecht. Bitte. Ah, mee dat ass jo einfach. Dat ass Pipifax. Kuck hei. Ech weess net, ob ech dat do muss virspulen. Do sinn ech äh, an zwou Sekonne fäerdeg. Gesäit cool aus, muss ech zouginn. Dat ass e bëssen ze einfach opzerammen. Oder wollt der dat esou? Wann der dat esou wollt, da merci, Jonge, wierklech. Ah! Dat war sou kloer. Äh, awer ech huele vläicht mäin Eemer Waasser an fir den Noutfall bei mech. Ech kann elo mol net sprangen, well ech brennen. Putain, hëlt zwar vill of. Dat Schlëmmsten ass, et schued och der Rüstung. Ech mengen, déi war nämlech voll, wou ech ugefaangen hunn. Ja, ma äh, ech maachen dann elo Speed-Up-Version, dat wäert jo net laang schlauen. Net laang schlauen? Wat? Net laang daueren. Äh, bis dann dono. Nee! elo alles opgeraumt hei. Ähm, wäert mech ongeféier esou 20 Minutte ge also et wäert ongeféier 20 Minutte geholl hunn. Äh, déi dote kommen, déi Dénger do, déi sinn nach ëmmer net fort. Déi brauchen nämlech e bësse méi laang. Wat ok ass, muss ech e bësse waarden. Mee ähm, ja. Gudde Versuch. Mee also ähm, ech wäert mech revanchéieren. Obwuel revanchéieren net wierklech dat richtegt Wuert ass. Ech wäert mech rächen. Dat ass dat Wuert, wat ech gesicht hunn. Ech wäert mech rächen. A meng Rache wäert zimmlech gäil sinn.